temblor. La tierra rugía. Los cristales se desquebrajaban y un espejo que arrastraba consigo 7 años de mala suerte cayó con un sonido espantoso. Un feliz reflejo quedó hecho trizas. La madera se astillaba y sus crujidos acompañaban las exclamaciones ahogadas de aquellos a quienes el mundo se les venía encima. La piedra se fragmentaba y las paredes amenazaban con agrietarse y abalanzarse sobre cualquiera que estuviese en el interior del edificio. Una espesa nube de polvo lo cubría todo. Edna cubrió su cabeza con las manos, entre sollozos. Una gruesa lágrima cruzó una de sus mejillas. Emergían sus recuerdos y sus recuerdos se confundían. Vagaban sus pensamientos y sus pensamientos se quebraban. Vagaban sus sentimientos y sus sentimientos se perdían. Edna emitió un gemido quedo y angustiado y la tierra respondió con un grito grave, cultural y profundo. Edna sentía cómo se quedaba sin respiración. Percibía cómo la esperanza huía cuando expiraba y cómo el miedo crecía cuando inspiraba. Percibía los latidos asesinados en su corazón como un recuerdo de que estaba viva. Percibía todo caer dentro y fuera de ella y hacerse añicos contra el suelo. Un jarro se precipitó desde un estante y se rompió su infancia. El futuro se escurría por las paredes. Buscaba la mirada de su madre, quien se la devolvía tenía desesperación. Entrelazaba sus dedos con los de ella, susurrándole palabras tranquilizadoras al oído. El mundo entero clamaba. La luz se extinguió, las sombras penetraban en los corazones. Edna besaba a su madre en la mejilla, formulaba ideales a un Dios en el que nunca había creído y abrazaba todo lo fuerte que podía a su familia. Si la fe movía montañas, ¿por qué no iba a detener terremotos? Todo se venía abajo. El castillo no era una fortaleza formidable, pero había aguantado en pie durante mucho tiempo. Los soldados permanecían inmóviles, imperturbables, como ajenos a la catástrofe. El viento, más fuerte de lo habitual, erosionaba un lateral del castillo, transformando las almenas en bultos enormes. Nada ni nadie se movía en el interior del castillo. Un pesado y profundo silencio, la melodía del olvido lo cubría todo, y todo parecía tan calmo como siempre. El agua avanzaba con rapidez, imparable. Los soldados tenían la mirada perdida. Era imposible saber si eran conscientes de lo que iba a ocurrir. Las estrellas tintineaban en lo alto de la bóveda celeste. Aunque el mundo entero se apagase, el firmamento seguiría brillando. No fue algo rápido. El agua se abalanzó sobre el frente del castillo lentamente, deformándolo. El grueso muro se esquebrajó y las 2 primeras torres se precipitaron hacia el suelo. Todo quedó inundado. Desde dentro, el agua destruyó los muros y las torres restantes. La catástrofe fue inevitable. Los soldados no se movieron un milímetro. El agua abrazó sus piernas, su torso, su cabeza, se ahogaron y perecieron si es que alguna vez habían estado vivos. El último muro no cayó rápidamente, sino que por la acción del agua se convirtió en una masa irregular e inservible. El castillo de arena desapareció sin dejar rastro, como si nunca hubiera existido. Los soldaditos de plomo quedaron sepultados bajo capas de húmeda arena con la que se podían construir nuevos castillos. Dos poemas verdes para los ojos de Lucía. Tu ojo derecho. Aquí es donde despiertas, cuando enciendes la luz en tu ventana, amanece. Basta con ver la luz en medio de tu calle para enfrentarse a todo lo que sea capaz de hacerte daño. Cuando caminas, enciendes los colores con tu ropa y si te ríes, desde tu boca se ríe la ciudad. Abres la puerta inaugurando el día y das el primer paso y empiezas con el mundo. Las horas pasan por tu piel andando de puntillas, tú con tus manos desteques del invierno. Nos traes el verde, nos traes la primavera y las tardes se mueren pensando en tu mirada. Tu ojo izquierdo. Aquí es donde te duermes después de haber andado millones de kilómetros hasta arrastrar la luna a tu colchón. Aquí es donde tus miedos van ganando el terreno de tu insomnio y dices que nada es realidad y de vez en cuando lloras. Entonces, encima de tu almohada, se derrama el verde de tus ojos y se tiñe la noche con tu tristeza y hasta la luna cambia de color.
empiezan a caminar tus dudas por encima de tus pasos hasta que tú, valiente, encuentres la manera de pisarlas. Si tienes mucho miedo, acércate al teléfono y acércame tu voz para que yo pueda recordarte cada noche, antes de dormir, que tú eres fuerte, que tú eres invencible. Duermes con la ciudad tendida a tu espalda, puesta a secar como después de una tormenta. Es el silencio quien vacía tu ciudad dormida, el silencio que construyen los nudos de garganta. A tus pies se derraman los kilómetros, puestos en fila uno detrás de otro. Insisten en su necesidad de ser camino. Delante del tren empieza la distancia, y hay tantas vías que llevan a promesas. No necesitas más que pararte un rato delante de las vías, y eso es lo que haces a veces, cuando el día es pesado y el cielo se hunde, cuando la ciudad dormida se te hace insoportable. Es fácil levantarse y apartar la vista, hasta que por la ventana acabe por colarse el mundo y el asfalto. Hacen falta manos para afrontar eso. Las tuyas sostienen algo, una taza de café, una copa de vino, que se derrama como los kilómetros sobre el suelo sin asfaltar de tu cuarto. Lo ensucia suavemente, y la realidad es eso. Pero no es difícil tener miedo, no te extrañes. La mancha se hace tan grande que limpiarla no merece la pena. Eso lo saben tus ojos mucho antes que tus manos o ese trapo que asoma en la cocina. Y de verdad, no es difícil andar hacia la puerta, salir a pocos centímetros. Busca el punto exacto del umbral, donde tu casa ya no es más tu casa, y es el mundo. Eso es el límite. Mira ahora, estás preparada, zapatos, chaqueta y bolso, un par de pasos y atreverse a tomar el ascensor. Mirar alrededor es complicado, pero hay cielo y a veces eso puede salvarte. Mira ahí arriba, cuando no sepas qué hacer con tus pestañas. Y ahora sigue, las calles son interminables y tus pasos infinitos. Y aunque tú sabes de sobra que no vives dentro de un reloj, que no te importe morir dentro de uno por un día, no busques nada con que matar el tiempo, solo piérdete. Sabes que inevitablemente son días como estos, marcados por el antes, por el cielo hundido. Acabarás en la estación 21 minutos después de andar desde tu casa. Allí te sientas en un banco y miras todas las caras, buscando una en concreto, aunque no sepas cuál. Hay cosas que solo pueden encontrarse. Buscas y saboreas caras, y al llegar a la número 21, decides que no merece la pena, como tampoco la merece, limpiar la mancha de realidad que ensucia el suelo. Y entonces caminas, y son 21 pasos, hasta el lugar exacto, límite, donde termina el mundo y empieza la distancia. Fíjate en ese tren de 21 vagones, que se marcha a las 9:20 de la noche, con un minuto entero de retraso. No importa dónde vaya, lo único importante son las personas que van dentro y que te miran cuando el tren arranca. Finge saludar a una de ellas. Finge que si lloras es por la despedida, el día 21, de una estación y de unos cuantos sueños. Te quedas ahí parada, bolso, zapatos y chaqueta, y desde tu mirada se descuelgan 21 lágrimas que descosen tu mejilla. Y pura matemática, desde tus ojos a tu cuello, la distancia en centímetros es la misma en kilómetros hasta ninguna parte. Te quedas ahí parada, sí. El tren arranca y te ves reflejado en las ventanillas que pasan tan rápido e intuyes en los ojos de los pasajeros alguna que otra certeza. Te ves a ti misma quieta, ganando lejanía en cada rueda que gira y se devora. Te ves ahí, de pie y despierta, con tu ciudad tormenta puesta a secar al sol a tus espaldas. Y eres tú quien dentro de los ojos de un viajero se va haciendo cada vez más pequeña, lo notas dentro, diminuta con el tren que corre hasta que al final, en los kilómetros y dentro de unos ojos, te vuelves tan pequeña que acabas por desaparecer, así, en la distancia.
La sección de libros también. Tenemos algo más de libros, que también ha colaborado. Al final, el que menos ha hecho es siempre. Al final, pasa como todos los lunes. Llego y empieza. Entrar. No acaba aquí la historia. Esto es solo una pequeña pausa para que descansemos. La tensión es tan grande, la emoción que desprende la trama es tan intensa, que todos, bailarines y actores, acróbatas y distinguido público, agradecemos la convencional manera del entreno y comprobamos alegremente que todo es objetivo. Mientras los músicos afinan sus violines, hasta ahora hemos visto varias escenas rápidas que preludiaban muerte. Conocemos el rostro de ciertos personajes y sabemos algo que incluso muchos de ellos ignoran. El móvil de la traición y el nombre de quien la hizo. Nada definitivo ocurrió todavía, pero la desesperación está nítidamente dibujada y los intérpretes intentan evitar el temor del destino, poniendo demasiado calor en sus soberanos alemanes, demasiado carmín en sus sonrisas falsas, con lo que es evidente su cobardía la desgarró que dirige. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king, composing, hallelujah. Maybe I've been here before. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble heart. Love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's in the light. It's a cold and it's a